Kawi ka kynthai wa em 17 snem yrta kawa tip kam ka Riba Yahun Marngar da wiar ko nadooh ka 15 tarik uni u bnai August, wa yeini wa jia da lai pyntip cha ki pulit ha ka 18 tarik wa kani ka bru da wiar ko na iwi i dukan wa kreh ko iwa em ha chnong Permadan, Eastern West Khasi Hills. Ya kani ka khynnah da suba wa chah rah bor ko ha u bru uwa tip kam u Thomborlang Sohphoh, uwa na ka chnong Umdum, wei hadooh kattæ ym tip cheiwon em kini ki arngut. I thooh ya kani ka khynnah dang pteiñ i. Kawa wiar toh kawa jrong 5 phut, em ko u sñiuh wa jrong, wei heipor wa wiar da sap ko da ka blouse rong lieh wa emlang wa ki khlur, ka kyrchah wa thoh rong lieh wa ka patlun rong yong. Da kyntu ya kiwa tip chaphang kani kawa wiar wow phone ki ha i number 6009308959, wei daw muri yei pyrtuit ki. I pyntip na u SP ka Eastern West Khasi Hills District.